Arrivé à un âge avancé, je souhaite révéler à présent les faits admirables auxquels j'ai assisté dans ma jeunesse. En l'an de grâce 1423, Dieu m'a rendu témoin des événements qui ont bouleversé les habitants de mon village en pays de Gévaudan. Oui, oui. Où est-ce? Mordien! C'est un lieu beaucoup trop dangereux. Je vous préviens, c'est pour votre bien. Voulez-vous que la bête fasse encore des victimes? Allez. Je n'étais encore qu'un enfant, insouciant et fougueux, qui courait dans les bois avec les garçons de mon âge, sans rien connaître du terrible danger qui nous guettait. J'ignore pourquoi ma mère ne m'avait rien dit de la bête sanguinaire qui rôdait en ces lieux. Mais j'avais entendu dire que c'était un monstre effrayant. Reste bien caché. Ces brigands sont sans pitié. Ils pillent et tuent les pauvres malheureux qui s'aventurent trop près de la porte des fées. Maintenant, je vais te relâcher. Promets-moi de pas crier. Vous voulez dire que c'est eux, la bête? Non. Alors, vous êtes le jumeau du Seigneur? Oui. Mais il m'a chassé de ses terres il y a des années, croyant que j'étais une créature du diable. Il m'a laissé la vie sauve. Il me croit responsable des méfaits commis dans cette forêt. C'est ce qui répand autour de la bête.
nous protéger de ces brigands. Relâche-le! Mais sire, il ne m'a rien fait! Il est innocent! Laisse! Il fallait bien que ce moment arrive un jour. J'aurais dû te tuer quand j'en avais encore l'occasion. Cache-toi, Louis. Faible. Mais Louis, tu ne peux pas comprendre. Achève-moi. Attention, Galad! Adieu, mon frère. Galad ayant revêtu les habits du Seigneur, nous décidâmes de rentrer au village. Ma mère me manquait. Mais la peur était en moi. Je me sentais coupable. Et en dépit du froid glacial qui me hantait, je devais surtout me taire et ne rien laisser paraître du terrible drame dont j'avais été témoin. Une grande et belle allégresse emplit la fin de mon histoire. Je retrouvai ma mère et mes amis. Galad, lui, reprit sa place légitime sur le trône. La véritable bête de cette histoire n'était plus qu'une légende.